Inde, voici le sommaire de cette édition. L'industrie textile mauricienne face à des allégations de trafic sexuel. Une ouvrière bangladaise accuse le directeur de l'usine Firemount d'abus sexuels. La jeune femme de 24 ans s'est confiée à une chaîne de télévision étrangère, la DBC News. Elle parle de complices bangladais qui agiraient comme proxénètes. Les autorités bangladaises ont institué une enquête. Pendant ce temps, la direction de l'usine Firemount réfute et condamne ces accusations. Covid-19, présence des variants britanniques, indiens et sud-africains sur le sol mauricien. Révélation du Centre africain de prévention et de lutte contre les maladies dans un rapport publié mardi dernier. Une information que dément le représentant de l'OMS à Maurice. Parallèlement, 19 cas positifs de la Covid-19 détectés cet après-midi. Affaire Betamax, il n'y a eu aucun comité pour discuter de l'accord de la firme de Vikram Bhunjun avec la STC. Affirmation de Xavier-Luc Duval en conférence de presse ce vendredi. Mort de Soopramanien Kistnen, la commission d'enquête judiciaire boucle ses travaux après 6 mois. Les conclusions de l'enquête sont réservées, affirme la magistrate Mungroo-Jugurnath. Et puis, fête de la musique, Covid-19 oblige, le gouvernement annonce un concert virtuel ce lundi. Aussi dans cette édition, Euro le Mag, Ashfaq Sarwar vous parlera du derby Angleterre-Écosse qui se joue ce soir à Wembley. On démarre cette édition avec cette histoire qui fait le tour des médias bangladais en ce moment. L'industrie textile mauricienne prend un sale coup après des allégations de trafic sexuel dénoncées sur une chaîne de télévision bangladaise. Ashna, une ex-employée de l'usine textile Firemount à la Tour Koenig, a raconté son calvaire à la télévision sur la chaîne DBC News. Elle a été victime d'un viol commis par nul autre que le directeur de cette usine. La scène, selon elle, aurait été filmée et partagée parmi les employés. Cette jeune femme de 24 ans a confié à une journaliste de cette chaîne de télévision qu'elle a été victime de chantage avant d'être déportée vers le Bangladesh. Elle accuse aussi quatre de ses compatriotes d'être des proxénètes et soutient que ces derniers sont au courant de cette affaire. Après la diffusion de sa vidéo, les autorités au Bangladesh se sont saisies de ce dossier. Une plainte formelle a été consignée et un ministre bangladais a contacté la mission diplomatique bangladaise à Maurice pour qu'une enquête soit initiée. Regardons à présent un extrait de son témoignage. যেহেতু মূর্খ মানুষ, পড়াশোনা করতে পারি না, কিছু ইংরেজি দেখলে। Je suis allée travailler dans un pays étranger. C'est à travers une agence de recrutement indienne que j'ai décroché un emploi dans une usine de textile mauricienne. Pour un contrat de 3 ans, j'ai été violée par mon employeur et quatre de mes compatriotes étaient au courant. Je pense qu'ils sont des proxénètes et qu'ils travaillent pour le compte du patron. J'ai aussi été victime de chantage avant d'être déportée. Mes documents médicaux ont été falsifiés. Le patron a aussi menacé de diffuser la vidéo de nos ébats sur les réseaux sociaux si jamais je dévoilais toute la vérité. À Maurice, le ministère du Travail n'a pas souhaité commenter cette affaire car aucune plainte formelle n'a été logée jusqu'à présent à Maurice. Une situation révoltante pour le travailleur social Faisal Ali Begum qui parle d'une mauvaise presse pour l'île Maurice. C'est choquant et révoltant. Mo kone ki ena enn fos akizasion kont Asma Akhtar, swadizan sa tifi la ti missing, li'nn kit dortwar, li finn ale, e se fo. Au ministère du Travail, zot pe dir sa tifi la ti missing, zot inn deport li an desam 2020. Me si li ti missing, samem ki toultan mo'nn denonse, kifer avan zot deport enn travayer etranze, li ti missing, zot pa donn li drwa pou et defandi par enn avoka. Nou ti rakonn laverite ki sa tifi la inn viole. Zot pa gagn letan kestionn sa travayer la, kifer to'nn kit dortwar, to'nn sove. Pran zot, met minot dan lame, amenn zot devan enn mazistra, lerla pran zot, amenn zot dan enn prizon, ziska ki gagn biye avion, deport zot ver Bangladesh. Si sa drwa la ti respekte, ki tou travayer avan deporte, mo krwar li ti pou meyer pou nou, pou nou konn listwar de sak travayer avan deporte, kifer zot inn kit zot dortwar. La, enn fos akizasion kont Asma Akhtar, ki ena 24 an, ki zot inn dir li finn missing, se pou larezon an desam zot inn deport li. De son côté, Levi Frivette, consultant auprès des travailleurs étrangers, se dit lui choqué. Il réclame l'institution d'une enquête. Ena bann disparite ant travayer migran ek travayer morisien. Me se dernie tan, avek la pandemi de la COVID-19, nou finn remarke finn ena boukou abi lor bann travayer migran, lor bann travayer etranze. E mwa, mo panse sinserman ki nou bizin enn instans spesial ki get bann problem de bann travayer etranze. Le travayer migran, kan li port plint kont so patron, ena enn sel solision, swa zot retravay ansam, swa li retourne dan so pei, kareman li deporte, li retourn dan so pei, patron bizin pey so biye avion, li ale. Sa zafer viol la, li extrememan grav. Mo espere ki pou ena enn lanket, me mo demann mwa kisannla pou fer enn lanket, parski aparaman madam la nepli dan Moris. E mo rapel osi ki lantrepriz an kestion, kot sipozeman finn ariv sa, kelke, petet 2 an de sela, se bann travayez malgas ki ti et akize pe fer prostitision e ki ti et deporte. Me mo redir, mo lans enn apel o minis di Travay, parski mo kone ki li ena a ker bann travayer migran, mo kone ki li anvi regle sa bann problem de bann travayer migran la, met enn bon lanket afin sitie bann responsabilite. Et du côté de l'usine Firemount Textiles Limited, la direction dit avoir pris connaissance d'une vidéo en circulation dans laquelle de graves accusations sont formulées à l'encontre de son directeur. La direction réfute et condamne ces allégations. L'entreprise se réserve le droit d'engager des poursuites légales contre tous ceux qui porteraient atteinte à sa réputation et à celle de son directeur. Je vous le disais en titre, un rapport du Centre africain de prévention et de lutte contre les maladies fait état de la présence des variants indiens, britanniques et sud-africains sur le territoire mauricien. Ce document daté du 15 juin 2021 a été rendu public hier. Il s'agit des variants connus sous les noms scientifiques de Delta, Alpha et Beta. Un bulletin d'information émis cette semaine indique que Maurice est actuellement en phase 3 de l'épidémie et sollicité pour une réaction, le représentant de l'OMS à Maurice, le docteur Laurent Moussango, dément la présence du variant Delta à Maurice. Il s'agit d'une erreur, selon lui. Je suis étonné de voir qu'ils ont mentionné trois variants, à savoir le variant Alpha, Beta et Delta à Maurice. Mais à Maurice, le séquençage a montré qu'il n'y a que deux variants qui ont été importés, qu'on a découvert aussi dans le séquençage, mais qui ont été stoppés dans la quarantaine. Il s'agit du variant Alpha, qui est celui qu'on appelait variant de la Grande-Bretagne, Beta, qui est celui de l'Afrique du Sud. Mais on n'a jamais eu le variant Delta. C'est l'OMS qui appuie le séquençage, c'est pas la CDC. Je suis désolé parce que l'OMS prend les échantillons du Centre national de laboratoire de Candos. On les envoie soit en Afrique du Sud, soit en Grande-Bretagne, dans nos centres collaborateurs, et les résultats sont reçus ici. Je ne sais pas pourquoi ils ont publié ça. 19 nouveaux cas de la Covid-19 recensés cet après-midi, chiffre avancé dans un communiqué du ministère de la Santé. Parmi les nouveaux cas figurent un détecté à Plaine Magnien, un autre à l'Escalier et les 17 autres ont été enregistrés en quarantaine. Par ailleurs, suite à la détection de cas positifs à l'hôpital Jeetoo dans le département gynécologique, cette fois, c'est le département des ressources humaines qui a dû être désinfecté après un cas positif détecté. Il s'agit de l'épouse d'un employé de la State Trading Corporation. Ce dernier a aussi été testé positif. Des employés de l'hôpital Jeetoo et de la STC ont été placés en quarantaine. Je vous retrouve après cette page publicitaire. Sa fer lontan ki nou pe atann so retour, ala li bode. So gou pomdeter ki ti manke. Kan nou ena Sicona, nou fer dan lazwa. Ant fami, ant zami, nou profite. Sicona, nou pei revini. Apero Ona ek Sicona, nou fer dan lazwa. Sicona, Perona e lafet kontini. Galaxy. Upgrade your lifestyle. Ma vocation, offrir un service client de classe mondiale pour relancer le tourisme. Ma vocation, bâtir les plus beaux édifices de l'île Maurice moderne. Ma vocation, conquérir les plus grands marchés à Maurice et au-delà des frontières avec des produits de qualité. Ma vocation, c'est mettre tout mon savoir-faire dans la réussite de mon entreprise. Vivez votre vocation sans détour et faites confiance à Juristax pour le reste. Notre vocation, doter votre entreprise d'un encadrement professionnel et efficace avec nos services de comptabilité et de gestion de paie. Juristax. Let's grow together. Kick Advisory Services is a client-centric boutique advisory firm servicing clients across Africa, India, Dubai and Mauritius for a large number of industries. Our services: valuation, M&A advisory, fundraising, business restructuring and strategy. Visit kickadvisory.com for more details. Kick Advisory Services, focusing on corporate finance. Kick Advisory Services, focusing on corporate finance. Visit kickadvisory.com for more details. Et ce sont les dernières minutes d'arrêt de jeu de cette finale de l'Euro 2020 et toutes les cartes sont encore sur la table chez Winners. Oh, superbe promo ! Il passe au rayon céréales avec la boîte de 430 grammes de Weetabix Whole Wheat à 104 roupies 95, les 100 grammes de Nescafé Ricoffee à 54 roupies 95, les 5 kilos de Alishan Superba 1121 Basmati à 299 roupies 95 avec un shopping bag cadeau. Winners, toujours plus près de vous. To you, what is compliance? It's challenging. Regulations keep changing. Compliance audit? Always a tense period for our team. Being compliant is part of our corporate image. This is why people trust us. Professional support and training would be of great help. Talk to Rockfin, your trusted compliance specialist for a complete range of tailor-made compliance solutions. Visit our website at rockfin.mu and find out more about our services. Amriz, sparkle your lifestyle. L'affaire Betamax continue de faire du bruit. Le leader de l'opposition, Xavier-Luc Duval, s'est expliqué sur son implication dans cette affaire. Il soutient qu'il n'y a jamais eu de comité pour discuter de l'accord de Betamax. C'est suite à des désaccords sur l'exit clause de Betamax que le Conseil des ministres a mis sur pied un comité réunissant des experts comptables qu'il avait lui-même présidé. Mais le comité n'avait jamais eu l'occasion de soumettre son rapport. Il était face à la presse ce matin. Lor sa, partikilierman sa exit clause la, ki sa komite la, li nome, mwa, mo enn exper kontab, mo mem pli senior dan gouvernman, otomatikman, donk, mo prezid sa komite la, ena Asraf Delol, ki li osi exper kontab, minis Deter, ena apre minis Sithanen, minis Bachoo, minis Sithanen, minis Finans, li osi exper kontab, minis Bachoo, avek minis Garesoo. Donk, nou zwenn, dapre mwa, pa 100% kler, de ou trwa fwa nou finn zwenn. Me dan sa prop komite la, e gagn boukou diskision, boukou dezakor, parski Misie Garissou, li kont sa net li. Minis Delol ek mwa, nou pa tro kone ki pe deroule. Me Minis Garissou, li kont sa net. Dan sa komite la, piske ena telman kont, ki nou deside, pe dir, nou personn pena letan, mwa, mo enn minis tourism, mo ena tourism planner dan mo minister, mo pena ekonomis, mo pena kontab. Nou dir, ok, nou nom enn gran firm dexper kontab pou fer enn rapor rapid lor lavantaz, dezavantaz sa kontra Betamax la. E, a ma rekoleksion, zame sa komite la finn formaliz enn rapor pou le Konsey de Minis. Mo pa krwar li finn mem terminn so travo kouma bizin. Parski, terminn so travo kouma bizin. Antouka, rapor finn gagne de konpagni exper kontab e li pe donn plizoumwin Betamax rezon ki li pou pli avantaze. E vwala, mo involvement koumans la, fini la, dan zafer Betamax. Au chapitre des faits divers, après Goodlands, cette fois ce sont des familles en quarantaine habitant La Valette, Bambous, et qui ont été victimes des cambrioleurs. Au moins quatre maisons ont été dévalisées. Selon la police, des meubles ont été emportés. Vous le savez, La Valette est actuellement en zone rouge après le nombre de cas positifs élevés détectés dans la région. Une habitante parle d'une insécurité grandissante dans la région. Écoutez. Ena enn bann dimoun ki dan karantenn, alor ena enn voler inn pase kot zot, linn defons lakaz. Zordi nou resi trap voler la ki pe defons kot enn lot dimoun. Me li pa evidan ki nou dan enn zone rouz, ki voler pe rant dan lakaz bann lezot dimoun ki pa la dan karantenn, ki dan enn problem difisil. Me tou dimoun inn fer group la, pa le les li ale. Aussi, dans l'actualité, fin des travaux de l'enquête judiciaire sur la mort de Soopramanien Kistnen ce vendredi, après plus de 6 mois d'audition. La magistrate Vidya Mungroo-Jugurnath a annoncé que les conclusions de l'enquête judiciaire sont réservées. Et aujourd'hui, c'est l'ex-ministre Yogida Sawmynaden qui a été une nouvelle fois entendu, et ce pour la septième fois. Le représentant du DPP, Maître Azam Niroy, a annoncé qu'il n'a plus d'autres témoins à entendre. Maître Niroy a présenté un IT report de la police sur l'examen du portable de Yogida Sawmynaden. Et à la sortie de la cour de Moka, la veuve de Soopramanien Kistnen, Simla Kistnen, dit s'en remettre désormais à Dieu. Toudabor, mo remersi tou bann avoka Avengers, zot inn travay lanwit lezour pou gagn lazistis mo misie, e mo remersi tou bann media e tou bann dimoun seki pe soutenir mwa. Me zordi, kouma gete kan inn dir lanket inn arete, mo inpe soke. Me selman ti ena tou prev. Mo kone depi komansman, mo kone si komansman se lapolis ti fer so travay, zordi ti bizin fini gagn sa kriminel la. Me mo kone kriminel la, li pe marse an plin ler. Me selman zordi, mwa, mo vinn enn vev, mo zanfan vinn orfelin. Me selman, mo les tou dan lame Bondie. Li pou fer lazistis. Covid-19 oblige, la fête de la musique passera en mode numérique cette année. Le ministère des Arts et du Patrimoine culturel prévoit un programme étoffé entre 19 et 22 heures ce lundi. Le public pourra suivre l'événement diffusé en direct sur la page Facebook du ministère des Arts. Le coup d'envoi sera donné avec une prestation du Conservatoire national de musique François Mitterrand au théâtre Serge Constantin à Vacoas. Voilà pour cette édition d'Info Soirée. Restez connectés. À suivre, Euro le Mag avec Ashfaq Sarwar.